Ibá zibá niki añáráre hotá hoór, ibá yó dode yar agottí zindala niki bout maincé hotá hoói hoiyóre gilgói, bout maincé amir buli hoiyóre ekkán cizor zimmadari loiyé, masúl buli hoiyóre, zimmadar buli hoiyóre ekkán hamoré loiyé. Uggúa Ruáingga koumottún 500 átiyarwala dhaái lagedde né? Aññí saidde ze zentú faiyóntun añára Ruáingga koum ibáre misuse goríyoré, zar bisines te goríyoré solibólla saádde deházar. Yá areggúa ARO buli, ARO buli hoiyóre Arkan Ruáingga Organization buli hoiyóre uggúa statement niyalaiyé. Yá hoówa asé añárattún, koum óilde uggúa, átiyarwala dhaái óilde 500, aijjó 500 ye miliyóre ekkán Arkanor hañi fáça fán zaga loi nofarí. Iín átiyarwala dhaái buli hoiyóre añárar muúntu iín kiyólla ana foredde? Añárattú bicí gom lagedde. Iín kiyólla edún gorá foredde? Uggúa koum, uggúa armi, ekkán awaz, uggúa lidar, héndilla mazé hók loi fare dé. Endilla dami sai bazi, etówa 500, 600, 700, 1000, edún átiyarwala dhaái loiyóre dec loi fare. Iín hone cíkaiyé dé tuáñráre? Naingeri iín. Iínoré hoóde personal business. Iínoré hoóde nizor business gorá. Ruáingga koumor namor uore business gorón. Iín kiyólla goródde? Koum ibá fúçot baijjé tulí lo, dukkót foijjé cúkkot aní do, mocótot foijjé asán gorí do, mockil óiye yíanttú súrai do. Tuáñrar ham iín, uggúa gorí ham goró. Tuáñráre edún guruf iín banaibólla ejazot iín diyé dé hone? Añára yó banai fari, añára yó Arkanor bútore góliyoré, aññí yó jenerel, aññí yó manúic fozon loiyoré, aññí uggúa kúli fari. Tuáñráre deháiyum né noóile kúliyoré? Koumoré kiyólla komzur gorí felódde? Átiyarwala dhaái zeto bicí óibo, koum ibá eto komzur ói zaibogói. Dhaái bicí óile ham bicí óde noó. Dhaái bicí óile yá doódde héndilla yá afosor mazé maramari diba, nizor koumoré hótom goríba, buzónne? Nizor koumolla kessú ham nogoríba. Iín kiyólla goródde tuáñra iín? Yá Halim guruf bóle, zibá niki ARO, Arkan Rohingya Organization bóle yá, Kurban Uddin dase statement ekkán bair goijjé. Statementor mazé macállah leké dé hín dé bicí cúndor leké. Arkan dase azad gorí féla statementor mazé. Kintu baár kúle zailé WY bade kessú nái, yaba bade kessú nái, Ruáingga koumoré súri maza bade kessú nái, kum mara bade kessú nái. Buzónne? Toi iín kiyólla goródde? Iín añárattú tuáñrar iín edún am guruf iín lagedde kiyólla? Hákor mazé morusura bái háita né iín? Iín nolager, nolager. Iín ze fate banai fare armi uggúa. Aññí Abdullaye banai faijjum zaiyoré Arkanot. Ehón banai faijjum aññí. Saiba né tuáñra noóile? Iín kiyólla goródde? Nizor koumoré iín hótom gorí felódde. Edún ken am guruf ókkol kúli boi táikke? Iín bazar kúilló dé né náki? Baiyonor duan kúilló dé tuáñra? Ruáingga koumor namor uore? Uwe, boddac nuairá añára. Edún átiyaror tonzim iín añárattú lagedde kiyólla? Cónnir bóle 500, baánnir bóle 100. Cónnir 500 ói kessú gorí nofarí. Baánnir 100 óiye beggún gorí fari. Buzónniya? Iín báñgi feló, báñgi eré uggúa gorógoi. Iín kiyólla edún? Edún am guruf iín azad goródde hoçé? Bangladecór Ruáingga refugee kemot. Ítare súri marer, ítare súri marer, beçi háñttua 10uwa loór, uitar zer fore fet bazai der. Órain, iín ki goródde tuáñra iín? Iín ki goródde? Ar boddac nuair, ar boddac nuair tuáñrar mamela iín. Iín báñgi feló beggúlun. Báñgi eré uggúa goró, uggúa. Koum Ruáingga hoóde koum íba uggúa. Ruáingga hoóde koum íbar armi óibo dé uggúa, lidar óibo dé uggúa, zaré banaibá mano. Toi awaz ówa foribó dé ekkán. Buzónne? Beggúnor ek moksód. Eto dóilla armi nokúliyo, iín behazor, iín behazor. Iín ekkána bon gorí feló, bon gorí feló. Tuáñrar e ziín niki bazar kúilló, bazar iín ekká bon gorí feló. Iínoré cók lagedde, bazi ól cók lagedde. Ar saitó mone nohoódde iín. Allahu Allah. Iín ki gorédde hoói nofaríya. Óiye, óiye, bazi ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá goródde mor báin, Allah subhanahu wa taala di yíanor ummid rakómodde, onora mor hotá buzí faijjó bóliyoré, biiznillah, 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 e hotán mone raikkó báiyain. Ibá zibá niki añáráre hotá hoór, ibá yó dode yar agottí zindala niki bout maincé hotá hoói hoiyóre gilgói, bout maincé amir buli hoiyóre ekkán cizor zimmadari loiyé, masúl buli hoiyóre, zimmadar buli hoiyóre ekkán hamoré loiyé, loi baade kut findíyoré, jaket findíyoré, nizor fuaindóre Amerikar ma foraiyé, nizor fuaindóre Londonot forar, fucár gaththí banai felaiyé, bank balance banai felaiyé, zaga zaga baáre táiyoré, eçé hukum salaibó de híndala no mor báiyain, biiznillah, Allar zator ummid gorí hoóidde, bicí korib woktór mazé Allah subhanahu wa taala toufik diyé dé óile, mui, Allaye toufik diyé, sobse foila incállah tuáñrar fúañti óim. Ar moidanor mazé yó biiznillah, Allar zator toufik loi hoódde, sobse foila mor sina yián onorar fúañti óibo, yián mor wada, Allah loiyóre wada gorómodde, tuáñrar loiyóre wada gorómodde biiznillah. Toi incállah, tuáñrattú yián acá rakómodde mor báiyain, endilla goríyore Allah loi sádik óiyore lami saigói, zodi añí ki hoiyí dé, jan loiyóre lami saigói hoillar báiyain. Honikka mari no fare, moille mottor hoçé giyói, moille mottor ó báiyain. Endilla cuhada óde inor mazé foóñsi giyói, ze cuhada ókkol nobi ókkolor fúañti zaibo, ze cuhada ókkolor honó hísab kitab nái, ze cuhadar naki cóhidor foila kotara foribar agottí, zominor mazé no foribar agottí, íbar tamam guná khatare Allah subhanahu wa taala magfirat gorí di félai. Endilla, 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 endilla hodukkún bacárat asé tuáñra hoi faro. Toi tolla bóli, in Allah toiyar ói zagói mor báiyain. Incállah, mui acá gorómodde biiznillah, endilla zindigi añárar báiyain ere zimmadar ókkol asé, inor hotár hukum mozin soliba, zendilla niki añárar báiyain onoráre hoó, endilla mozin soliba, ar uán ananiyat no aníba, inadiyat no aníba, añí itattú dhor, añí itattú fonná bicí faijjí, há, añí itattú bicí salak, ei ciz no aníba, ei ciz íba cóitanor sifat, íbaye mari félaiye añárar koumore, íbaye borbad gorí félaiye añárar koumore. Toi mui acá gorómodde onorá mor hotá buzí faijjó bóliyore. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Óre tuáñra sadalla hoijja do, tuáñra dole dole maramari dór, Kutub Alom TV Tower bazaror sada tulíbolla. Tóile hoctho dór Rohingya ólore. Rohingya ólottú gór bari kissú nái to. Ún aijja 9ti bosór nizor górot ferot zai no faredde. Na gór asé, na bari asé, na sompot asé, na bira asé. E terfalor tolot mazé minar tabur dhíkka terfalor tolot mazé boi dhíkka de goromot basiyor. Gailó di ítarare. Añára ítarare gail di, Rohingya buli hoiyóre. Tarfore to Rohingya tiya di fura Koksbazar no, fura Bangladecor ottok solodde. Rohingya ar foroitte házar házar miliyon dholar, kouti tiya bidecóttu bajet aiccé Bangladecót. Oswikar gorí fariba tuáñra? Rohingyar bajet loi Ukiya Teknafot prai 34,000or beci maincé bilding goijjé. Añára cúdu sangbadik ól así de, añára inottú ham ko ham gorí añára tiya no hamai, añára sangbadik ól así de cúdu. Ar somosto maincé Rohingyattú nanan dhoilla gas bebsa, mas bebsa, terfal bebsa, soil bebsa, tel bebsa, nana Rohingya kempot bebsa no gore de bebsa nai. Ebare bebsa goitte goitte oboidho yaba bebsa foijjonto goijje esthaniyo ókkole. No gore de honnán asé de. Yaba biyari ókkole goijje de. Goriyóre ítarattú tiya hamai gora bilding bani felaiyó. Kutipoti ói giyói goi. Óde óde funnan Rohingyar maror. TV Tower, Goru Bazar, hoijja diyó tuáñra tuáñra, sadar lai, sadar bak, batuar lai. Hé? Ek fokke Ukiyattú zai sada kuar, ar fokke Baluhalittú zai sada tuar. Sada zehón no miler, sadar tiya no miler, eke oforore maror. Funnan maror de Rohingya ólor. Rohingya ól kurban, fobitro kurban ól mubarok. Besor ól. Adi dor Saudi Arab, Dubai, Malaysia, Indonesia bái ókkol asé. Magi huzi bái ólor ba azi ar kissú tiya do na. Kurban goittam. Hoto hosto gorí fuzi azi duwa tiya ani uggwá goru kini lizar. Tora iba kempot golaito no dor. Ode, rosid iyan añárar no kiya, tora no óile tora computer to banai aske rosid iyan. Rosid ekkán banai, goru uggwá kinne 1 lak tiya di, ibattú 4,000 tiya, 5,000 tiya tora asil libar aiyos. Loi ba ada bari ibar kempot dhukaito no dor, ar zone sada no bade, ek fokke hoódde añára sada no bai diba. Itar abar receipt iyan ore duplicate buli hor. Hoódde receipt iyan dui nombor iya, iyan ek nombor no, kiya ek nombor kan óito? Zara Goru Bazaror maze tiyaiyore sada tuler, ítara to receipt iyan diye, ekzone goru kinne, uitara ze asil tuler. To asil tuliyore asilor hagos iyan di felaiyos. Ende Baluhali bazar zaite zaite ar ekzone usi felaiye. Hoódde asilor hagos iyan duplicate za, ítarar loi hotá hoi agoi za, ítarar loi agoi. Noile goru golaito no diyum. Kiya zulum manka Rohingyar goror. Tora sadar bagabagi no óile, tora tora matá maramari de gese no, to illa. Tánat zoi bisar gor goi, kuthot zo goi, maramari do goi, kintu osohai Rohingya odum baiyor, efadot dor, efadot, efadot dor, enka goror bazi, enka goror. Añí Rohingya ólor beci gailó di. Abar un mozlum, unore muhabbot gorí, ar unor fokke hotá hoó fore. Kiyá un mozlum de, un osohai de, un ikká hoti no gore de. Hotá diya, tiya hamot de unore diya. Iya, Goru Bazar maze zodi 10,000 goru beso, ba 1,000 goru beso, hotá Rohingyare besiba diya. TV Tower, Kutub Alom, TV Tower bazar mani Rohingya ólor facor bazar. Rohingya óle kempottú bair ói goru kinedde, nizera kurban goríbolla, fobitro kurban nan goríbolla. Tóile tiya foódde tuáñra, Goru kinedde Rohingyaye. Toi óde Rohingyare muntu de thiañ hamot de na bazi ól. Ítarar ké salo. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.